La vecindad despertaba bajo un cielo grisáceo, con el eco lejano de un radio que transmitía corridos tristes. El patio central, con sus macetas agrietadas y la ropa tendida en hilos improvisados, parecía el mismo de siempre, pero algo se había enredado en el aire esa mañana. El chavo salía de su barril, frotándose los ojos con las manos sucias de tierra, cuando vio a Patty cruzar el pasillo con una canasta de mandados. Ella era la sobrina de Gloria, que había llegado a quedarse unos días mientras su tía resolvía unos asuntos en el centro. Patty llevaba el cabello recogido con una cinta roja deshilachada y una sonrisa que parecía iluminar hasta las grietas de las paredes. «Oye, Patty», dijo el chavo, con esa voz entrecortada que usaba cuando las palabras se le atoraban en la garganta, «¿no quieres que te ayude con eso? Se ve pesado y, pues yo estoy fuerte, ¿ves?». Flexionó un brazo flaco, riendo nervioso. Patty se detuvo, y sus ojos brillaron con esa dulzura que solo ella tenía. «Chavo, siempre tan atento. La verdad sí pesa un poco. Gracias». Le pasó la canasta y sus dedos se rozaron un segundo más de lo necesario. Ninguno de los dos apartó la mirada. Desde el segundo patio, Kiko observaba todo con la mandíbula apretada. Sus dedos se clavaban en la pared hasta que los nudillos se pusieron blancos. Patty era suya. Lo había decidido la primera vez que la vio reír en el patio, con esa risa que parecía hecha para él y solo para él. ¿Cómo se atrevía ese huérfano mugroso a mirarla así? El odio le subía por la garganta como bilis. A su lado, escondida detrás de él, la Chilindrina respiraba agitada. Sus ojos, normalmente traviesos, ahora ardían con un fuego oscuro. El chavo le pertenecía. Ella lo había cuidado, lo había defendido, lo había soñado en silencio durante noches enteras. Y ahora esa niña tonta con cara de santa se lo quería quitar. No. No lo permitiría. «Kiko, ¿viste eso?», susurró la Chilindrina, con la voz baja y afilada como un cuchillo. «Se están tocando. Se están tocando las manos como si fueran novios de telenovela». Kiko soltó una risa corta, seca, que no tenía nada de alegre. «Ese estúpido no sabe ni atarse los zapatos. ¿Cómo se atreve? Patty es para mí. Mi mamá siempre dice que yo merezco lo mejor, y lo mejor es ella». Sus labios se curvaron en una sonrisa que no llegaba a los ojos. «Pero no se va a quedar así. Vamos a hacer que se odien tanto que ni se miren a la cara». La Chilindrina se acercó más, casi pegada a él, con esa complicidad enfermiza que los unía desde hacía semanas. «Y cuando se odien, tú tendrás a Patty y yo tendré al chavo. Para siempre. Nadie más lo va a tocar. Nadie». Fuera, en el patio, el profesor Girafales acababa de llegar con su traje impecable y un ramo de flores marchitas por el viaje en camión. Doña Florinda lo recibió con un gritito de sorpresa y lo hizo pasar rápido, cerrando la puerta como si temiera que el mundo entero viera su secreto. «Ay, profesor, qué sorpresa tan agradable en este día tan normal», dijo ella, ajustándose el delantal. «Pase, pase, que tengo café recién hecho». Afuera, Kiko y la Chilindrina en voz baja, planeando. «Primero vamos a hacer que él crea que ella anda con otro», propuso la Chilindrina, con los ojos brillantes de malicia. «Yo le puedo decir al chavo que vi a Patty besándose con el ñoño detrás del poste de luz. Ese gordo tonto siempre está por aquí cobrando la renta con su papá». Kiko negó con la cabeza, pero sonrió. «No. Mejor algo más fuerte. Yo le voy a dejar una notita en su barril, con letra de Patty, diciendo que solo jugaba con él porque le daba lástima. Que en realidad prefiere a alguien que tenga dinero, como yo. Y tú le vas a hacer lo mismo a ella. Le vas a decir que el chavo se ríe de ella cuando no está, que la llama niña rica presumida. Vamos a romperles el corazón antes de que se junten de verdad». La Chilindrina soltó una carcajada baja, casi un jadeo. «Va a dolerles tanto.
Y luego, cuando estén llorando, ahí estaremos nosotros para consolarlos. Yo voy a abrazar al chavo hasta que se olvide de que existe otra. ¿Y tú? Tú vas a besar a Patty hasta que crea que siempre fuiste el único. Don Ramón salió de su cuarto rascándose la cabeza, con la camisa rota de siempre. Chilindrina, ¿dónde andas, hija? Ven a ayudar con los quehaceres, que el señor Barriga ya viene a cobrar y no tengo ni un centavo. La Chilindrina asomó la cabeza por el pasillo, con la cara de niña inocente que siempre usaba delante de su papá. Hoy, papá. Solo estaba platicando con Kiko. Pero dentro de su cabeza, las palabras eran otras. Papá no entiende nada. Nadie entiende. El chavo es mío y lo voy a tener aunque tenga que destruir a esa tonta de Patty. En el centro del patio, el chavo y Patty seguían hablando, ajenos a las sombras que los observaban. Patty, ¿sabes qué? Dijo el chavo, bajando la voz como si contara un secreto del mundo. Contigo me siento. No sé, como si no fuera tan solo. Como si el barril ya no estuviera tan vacío. Patty se sonrojó y miró al suelo, pero sonrió. Chavo, yo siento lo mismo. Desde que llegué aquí, tú eres lo único que me hace sonreír de verdad. No le digas a nadie, pero me gustas mucho. El chavo se quedó callado un segundo, con los ojos muy abiertos, como si no pudiera creer lo que acababa de oír. Luego sonrió de oreja a oreja, esa sonrisa pura que hacía que todo pareciera posible. De veras. Órale. Entonces, ¿quieres que vayamos al puesto de la esquina a comprar un refresco? Yo invito. Bueno, si me fía hasta el viernes. Patty rió suavemente y asintió. Pero desde la ventana de sus respectivos hogares, Kiko los veía y sus uñas se clavaban tan profundo en la madera que dejaron marcas. La Chilindrina respiraba entrecortado, con los puños cerrados hasta que las uñas se le enterraron en las palmas y brotaron gotitas de sangre que ni sintió. Empieza el juego. Susurró Kiko, con la voz temblorosa de pura rabia contenida. Y cuando termine, ellos van a odiarse tanto que van a rogar que los salvemos. La Chilindrina, con los ojos llenos de un amor torcido que ya no tenía nada de infantil. ¿Y si no? Si no se separan. Entonces vamos a tener que hacer algo más fuerte. Algo que nadie olvide jamás. En ese momento, el señor Barriga y Ñoño entraron al patio, con sus libretas de cobro y caras de pocos amigos. Ñoño miró hacia donde estaban Chavo y Patty y soltó una risita burlona, pero no dijo nada. Doña Clotilde salió de su departamento con su escoba, murmurando algo sobre malas vibras en el aire, pero nadie le hizo caso. El Chavo y Patty caminaron juntos hacia el puesto de la esquina, riendo por tonterías, ajenos al veneno que ya corría por las venas de la vecindad. Kiko cerró la ventana de golpe. La Chilindrina se mordió el labio hasta que sangró. El plan acababa de comenzar. Y nadie, ni siquiera ellos mismos, sabía aún hasta dónde llegaría la oscuridad que acababan de desatar. Esa misma tarde, el sol se escondía detrás de los techos de la vecindad, tiñendo todo de un naranja sucio que parecía anunciar tormenta. El Chavo y Patty regresaban del puesto de la esquina con un refresco compartido en una botella de vidrio, riendo por cualquier tontería. El Chavo caminaba dando saltitos, como si el mundo entero cupiera en ese momento. Órale, Patty, ¿sabes qué? Dijo el Chavo, limpiándose la boca con la manga rota. Contigo hasta el refresco sabe más dulce. No como cuando estoy solo en el barril, que todo sabe a pues a barril. Patty lo miró con esa ternura que le salía del alma. Chavo, eres lo más bonito que me ha pasado desde que llegué. No le digas a mi tía Gloria, pero creo que me estoy enamorando de verdad. El Chavo se detuvo en seco, con los ojos muy abiertos y las mejillas coloradas bajo la mugre. De veras. No me chingues. Digo. No me digas. Entonces. Somos novios. Patty soltó una risa suave y asintió, rozando su mano con la de él otra vez.
Ninguno vio las dos siluetas que los observaban desde una esquina más lejana. Kiko y la Chilindrina, detrás de la pared, con las caras desencajadas. Kiko apretaba los puños tan fuerte que las uñas se le clavaban en las palmas, dejando medias lunas rojas. Su respiración era entrecortada, casi un jadeo de animal herido. Míralos. Míralos, Chilindrina. Esa niña tonta se está dejando tocar por ese muerto de hambre. Patty es mía. Mía. Mi mamá siempre dice que yo merezco lo mejor, y ella es lo mejor. Ese estúpido no tiene ni para un trompo. La Chilindrina, a su lado, tenía los ojos entrecerrados, brillando con un odio que ya no era de niña. Sus labios temblaban, pero no de tristeza, sino de una rabia posesiva que le quemaba por dentro. Y el chavo. Mi chavo. Se está riendo con ella como si yo no existiera. Yo lo defendí siempre, yo lo cuidé cuando nadie lo quería. Esa presumida se lo va a llevar y lo va a dejar tirado como trapo viejo. No lo voy a permitir. Vamos a hacer que se odien tanto que pidan que los consolemos. Salieron del callejón, como dos sombras envenenadas. Esa noche, mientras la vecindad dormía con el ladrido lejano de un perro callejero, Kiko y la Chilindrina se reunieron en el tercer patio. Mientras tanto, el profesor Girafales ya se había ido después de su tacita de café con la mamá de Kiko, dejando un ramo de flores medio marchitas en la mesa. Primero, la nota para el chavo. Susurró Kiko, sacando un papel arrugado escrito con letra fingida de niña. La voy a meter en su barril. Dice. Chavo, solo jugaba contigo porque me das lástima. Eres muy pobre y feo. Prefiero a alguien como Kiko, que tiene juguetes y dinero. No me busques más. La Chilindrina soltó una risita baja y cruel. Yo le voy a decir a Patty mañana, cuando esté sola. Le voy a contar que el chavo se burla de ella con todos. Que dice que es una niña rica presumida que solo viene a la vecindad a hacer caridad. Y que en realidad le gusto yo, porque yo sí lo entiendo. Kiko sonrió, pero era una sonrisa torcida, sin alegría. Cuando lean eso, van a sentir que les arrancan el corazón. Y ahí estaremos nosotros. Yo voy a consolar a Patty, la voy a abrazar hasta que se olvide de ese mugroso. Y tú vas a tener al chavo para ti sola. Al día siguiente, temprano, el plan se puso en marcha. El chavo despertó dentro de su barril y encontró la nota doblada bajo su cobija raída. La leyó despacio, moviendo los labios como si le costara entender cada palabra. Sus ojos se llenaron de lágrimas que no quería dejar salir. El papel temblaba en sus manos sucias. Solo jugaba. Lástima. Feo. Prefiero a Kiko. Repitió en voz baja, con la voz quebrada. Pero ella me dijo que le gustaba. Que era lo más bonito. Se quedó sentado en el fondo del barril, con la cabeza entre las manos, sintiendo un vacío que le apretaba el pecho como si alguien le hubiera pisado el corazón. No entendía por qué dolía tanto. Solo sabía que Patty, la única que lo había mirado como si valiera algo, ahora lo veía como un estorbo. Mientras tanto, la Chilindrina se acercó a Patty cerca del tendedero. Doña Clotilde barría el patio murmurando sobre malas energías, y don Ramón discutía con el señor Barriga y Ñoño por la renta atrasada. Patty, tengo que decirte algo importante. Dijo la Chilindrina con cara de preocupación fingida, pero sus ojos brillaban con satisfacción oscura. Ayer oí al chavo platicando con Kiko y Ñoño. Se estaba riendo de ti. Decía que eres una presumida, que vienes aquí a jugar a la pobre porque te da gusto ver cómo sufrimos. Que en realidad le gusto yo, porque yo sí soy de aquí, no como tú que eres sobrina de Gloria y vives mejor. Patty se quedó pálida. La canasta se le cayó de las manos y las naranjas rodaron por el suelo polvoriento. El chavo. Pero. Él me dijo. Ayer me dijo que conmigo no se sentía solo.
La Chilindrina se acercó y le puso una mano en el hombro, apretando un poco más de lo necesario. Los hombres son así, Patty, mejor olvídate de él. Kiko te quiere de verdad. Él sí te puede dar cosas bonitas. Patty se alejó corriendo hacia el departamento de su tía, con los ojos llenos de lágrimas. El dolor le quemaba por dentro como ácido. Había creído en esa sonrisa torpe del chavo, en esa mirada limpia. Ahora todo se sentía sucio, traicionado. Kiko, que había estado escondido cerca, sonrió al verla llorar. Corrió a encontrarla casualmente cerca de la entrada. Patty, ¿qué te pasa? ¿Por qué lloras? Ven, yo te consuelo. Mi mamá dice que yo soy muy bueno para eso. La abrazó torpemente, oliendo su cabello, sintiendo que por fin la tenía cerca. Su corazón latía fuerte, pero no de amor puro, sino de triunfo enfermizo. Al mismo tiempo, la Chilindrina se acercó al chavo, que seguía sentado en su barril con la nota en la mano. Chavo. ¿Qué te pasa? Te ves muy triste. ¿Es por Patty? Ay, pobre. Yo siempre te lo dije. Ella no es para ti. Ven, yo te abrazo. Yo nunca te voy a dejar solo. El chavo levantó la mirada, rota. Chilindrina. ¿Tú crees que soy feo y pobre? Que solo doy lástima. La Chilindrina lo abrazó fuerte, pegando su cara a la de él, respirando su olor a tierra y tristeza. No, chavo. Tú eres perfecto para mí. Patty es la que no vale nada. Quédate conmigo. Yo te voy a querer siempre. Pero dentro del pecho del chavo, a pesar del dolor, una vocecita seguía susurrando el nombre de Patty. Y en el departamento de Gloria, Patty estaba aún triste mientras Kiko le ofrecía un dulce caro que había sacado de su bolsillo. No podía dejar de pensar en esa mano flaca que había cargado su canasta. Doña Florinda salió al patio y vio a su hijo abrazando a Patty. Kiko, hijo, ¿qué haces con esa niña? Ven para adentro, que el profesor Girafales va a venir otra vez. Kiko se separó a regañadientes, pero sus ojos seguían fijos en Patty con un hambre que ya no podía esconder. Don Ramón, desde su puerta, vio a su hija abrazando al chavo y frunció el ceño. Chilindrina, deja de molestar al muchacho. Y tú, chavo, no te metas en problemas. El señor Barriga ya amenazó con echarnos si no pagamos. Ñoño, al lado de su papá, soltó una risita tonta al ver la escena, pero nadie le hizo caso. La vecindad seguía su rutina. El olor a tortillas quemadas, el grito lejano de vendedores, el radio tocando una canción de José José que hablaba de amores perdidos. Pero debajo de todo, la conspiración de Kiko y la Chilindrina se extendía como veneno lento. Ellos creían que el odio ya había empezado a crecer entre los dos enamorados. No sabían aún que, a pesar del dolor, el recuerdo del roce de manos y las palabras sinceras seguía latiendo en silencio. Kiko, esa noche, se miró en el espejo roto de su cuarto y susurró. Patty va a ser mía. Aunque tenga que romper todo. La Chilindrina, en su cama, abrazó su muñeca vieja y murmuró. El chavo es mío. ¿Y si esa tonta no se aleja? Vamos a tener que hacer algo peor. El miedo empezaba a respirarse en el aire. Un miedo frío, posesivo, que ya no tenía regreso. Y la tristeza de dos corazones puros se mezclaba con la oscuridad que dos niños enfermos de celos habían desatado sin medir las consecuencias. Los días siguientes en la vecindad se volvieron una niebla espesa de susurros y miradas cargadas. El sol salía pálido sobre los techos, pero nadie notaba cómo el aire se había vuelto más pesado, como si la misma tierra estuviera conteniendo la respiración. El chavo caminaba cabizbajo, arrastrando los huaraches rotos por el patio, evitando mirar hacia el departamento de Gloria donde vivía Patty. La nota seguía quemándole en el bolsillo, como un pedazo de vidrio clavado en el pecho. Cada vez que cerraba los ojos veía las palabras. Solo jugaba. Lástima. Prefiero a Kiko. Patty, por su parte, apenas salía.
Se quedaba dentro ayudando a su tía, con los ojos hinchados de tanto llorar en silencio. Cuando Kiko se acercaba con sus juguetes caros y su voz melosa ofreciéndole consuelo, ella sonreía débilmente, pero su mente volvía una y otra vez al chavo. A esa mano flaca que había cargado su canasta, a esa sonrisa torpe que le había hecho sentir que valía la pena estar en este mundo roto. Kiko y la Chilindrina seguían reuniéndose en las sombras, cada vez más cerca, unidos por esa complicidad enferma que ya no tenía nada de infantil. Una tarde, mientras doña Clotilde barría el patio murmurando sobre espíritus inquietos y don Ramón discutía con el señor Barriga por la renta atrasada, los dos se escondieron detrás del tanque de gas. Está funcionando, pero no lo suficiente. Gruñó Kiko, con la cara roja de rabia contenida. Patty todavía piensa en ese mugroso. La vi ayer mirando hacia el barril con ojos de tonta. No lo soporto. La Chilindrina se mordió el labio hasta que sangró un poco. Sus ojos brillaban con un fuego oscuro. El chavo también. Me abraza cuando lo consuelo, pero sus ojos siguen tristes. Sigue pensando en ella. Tenemos que hacer algo más fuerte, Kiko. Algo que los separe para siempre. Kiko sonrió con esa sonrisa torcida que ya no llegaba a sus ojos. Entonces hagámoslo. Mañana voy a llevar al chavo a jugar lejos de aquí. Le voy a decir que hay un puesto nuevo de trompos en la carretera grande, que yo invito. Tú encárgate de Patty, distráela con alguna mentira más. Y cuando estemos solos. No terminó la frase, pero sus puños se cerraron tan fuerte que los nudillos crujieron. La Chilindrina asintió, respirando agitada. El amor que sentían se había convertido en algo retorcido, posesivo, capaz de cualquier cosa con tal de no compartir. Al día siguiente, temprano, Kiko se acercó al barril del chavo. El sol apenas calentaba y el ruido de camiones se oía lejano desde la avenida principal. Oye, chavo, ¿quieres ir a ver trompos nuevos? Dijo Kiko con voz fingidamente alegre. Mi mamá me dio dinero. Vamos a la carretera, hay un puesto grande. Te invito uno, para que veas que soy buen amigo. El chavo levantó la mirada, todavía rota por dentro. ¿De veras, Kiko? Pero yo no tengo dinero para devolverte. Kiko le puso una mano en el hombro, apretando un poco más de lo necesario. No importa. Vamos. Caminaron juntos por las calles polvorientas hasta llegar a la carretera transitada, donde los camiones de carga pasaban rugiendo como bestias de metal, levantando polvo y humo negro. Los coches pitaban, la gente cruzaba corriendo entre el tráfico. Kiko guiaba al chavo cada vez más cerca del borde, donde el asfalto se rompía y los vehículos pasaban a toda velocidad. Mira, chavo, los trompos están allá del otro lado, mintió Kiko, señalando vagamente hacia la acera contraria. Cruza conmigo. El chavo dudó, pero la tristeza lo tenía lento de reflejos. Está muy rápido el tráfico, Kiko. Qué tonto eres. Yo te ayudo. En ese instante, cuando un camión grande se acercaba rugiendo, Kiko empujó al chavo con todas sus fuerzas por la espalda. El empujón fue brutal, calculado. El chavo tropezó, agitó los brazos en el aire y cayó directamente hacia el carril central. El impacto fue horrible. El camión no pudo frenar a tiempo. El cuerpo delgado del chavo fue golpeado de lleno por el parachoques de metal. Se oyó un crujido seco de huesos rompiéndose, seguido del sonido húmedo y repugnante de la carne aplastándose contra el asfalto. La rueda delantera le pasó por encima de las piernas, triturando músculos y huesos con un sonido como de ramas verdes quebrándose bajo una bota. Sangre caliente brotó en chorros oscuros, salpicando el pavimento gris. El chavo gritó, un grito agudo y desgarrador que se cortó cuando la segunda rueda le aplastó el torso. Sus costillas se hundieron hacia adentro como si fueran de cartón mojado, perforando pulmones y corazón.
Un geyser de sangre arterial salió disparado de su boca y nariz, mezclándose con el aceite del motor. Sus ojos, todavía abiertos, miraron al cielo un segundo antes de que el dolor lo cegara todo. El camión se detuvo con un chirrido de frenos a varios metros, dejando un rastro largo de sangre y vísceras arrastradas. El cuerpo del chavo quedó tirado en la carretera como un muñeco roto. Las piernas en ángulos imposibles, la cabeza ladeada con el cráneo parcialmente hundido, un ojo reventado dejando escapar un líquido gelatinoso mezclado con sangre. Trozos de intestino asomaban por una herida abierta en el abdomen, humeantes y brillantes bajo el sol. El olor metálico de la sangre se mezclaba con el hedor a gasolina y caucho quemado. Kiko se quedó parado en la orilla, con la respiración agitada y los ojos muy abiertos. No sentía remordimiento, solo un triunfo enfermo mezclado con pánico. Fue un accidente. Sí. Él se tropezó. Yo traté de ayudarlo. Pero en ese mismo momento, desde lejos, Patty venía corriendo. La Chilindrina había tratado de detenerla con otra mentira, pero algo dentro de Patty, ese lazo que no se había roto del todo, la había hecho salir disparada hacia la carretera cuando oyó los gritos de la gente. Vio el cuerpo destrozado del chavo en el asfalto y soltó un alarido que parecía salir del alma misma. Chavo. No. Chavo, mi amor. Sin pensarlo dos veces, Patty se lanzó hacia la carretera, esquivando coches que pitaban desesperados. Un segundo camión venía a toda velocidad. Ella se arrojó sobre el cuerpo sangrante del chavo, abrazándolo con fuerza, como si pudiera protegerlo incluso en la muerte. El impacto fue inmediato y brutal. El camión la golpeó de lleno en la espalda. Se oyó el crujido espantoso de su columna vertebral partiéndose como una rama seca. Su cuerpo se arqueó violentamente hacia atrás antes de caer sobre el de Chavo. La rueda trasera le aplastó la cabeza contra el asfalto con un sonido húmedo y definitivo. El cráneo se abrió como una fruta madura, esparciendo sesos y sangre en un charco espeso que se mezclaba con la del Chavo. Sus piernas quedaron atrapadas bajo el peso, los huesos pulverizados hasta convertirse en una masa roja y blanca de fragmentos óseos y carne triturada. Un último estertor salió de su garganta destrozada, un gorboteo burbujeante de sangre, antes de que sus ojos se quedaran fijos, vidriosos, mirando el cielo gris sin ver nada. Los dos cuerpos quedaron entrelazados en un abrazo final y macabro sobre el asfalto caliente. Sangre, vísceras y huesos rotos mezclados, como si ni la muerte hubiera podido separarlos del todo. La gente gritaba, los coches se detenían, pero ya era tarde. El chavo y Patty habían muerto juntos, en un charco de sangre que se extendía lento bajo el sol del mediodía. Kiko, desde la acera, vio todo. El triunfo se le convirtió en un terror frío que le subió por la garganta. Sus manos temblaban. La Chilindrina llegó corriendo segundos después, jadeando, y al ver la escena se quedó paralizada, con la boca abierta en un grito silencioso. Kiko. ¿Qué hiciste? Susurró ella, con la voz rota. Kiko no contestó. Solo miró los dos cuerpos destrozados y sintió como el celos enfermizo se transformaba en un vacío negro que lo devoraba por dentro. Doña Florinda, que había salido alertada por los gritos, llegó corriendo con el profesor Girafales a su lado. Doña Clotilde soltó la escoba y se persignó. Don Ramón abrazó a su hija, que ya no podía ni llorar. El señor Barriga y Ñoño se quedaron mudos, con las libretas de cobro olvidadas en las manos. La vecindad, que siempre había sido ruidosa y llena de vida, se llenó de un silencio aterrador, roto solo por el llanto lejano de una mujer y el rugir de los motores que seguían pasando, indiferentes. Kiko y la Chilindrina se miraron. Por primera vez, el plan había salido demasiado lejos. Y el peso de lo que habían hecho empezaba a caer sobre ellos como una losa de concreto.
El sol del atardecer caía sobre la carretera como una herida abierta, tiñendo de rojo el asfalto donde aún quedaban manchas oscuras que nadie había limpiado del todo. La vecindad entera parecía haber envejecido de golpe. Doña Clotilde barría el patio con movimientos mecánicos, pero sus ojos estaban perdidos y murmuraba oraciones que nadie escuchaba. Don Ramón se había encerrado en su cuarto con una botella de aguardiente barato, abrazando a su hija Chilindrina como si temiera que ella también se le fuera a escapar entre los dedos. El señor Barriga y Ñoño se habían ido sin cobrar la renta, pálidos y sin decir palabra, como si el cobro ya no tuviera sentido en un lugar donde la muerte había entrado sin pedir permiso. Kiko no había dormido. Se paseaba por el departamento de su madre como un animal enjaulado, con las manos temblando y la mirada fija en el suelo. Doña Florinda intentaba consolarlo, pero él la apartaba con brusquedad. El profesor Girafales había vuelto esa tarde, con la cara demacrada, y se quedó en la sala sin saber qué decir, solo mirando a Kiko con una mezcla de lástima y miedo. Hijo. Fue un accidente. La policía dijo que fue un accidente, repetía doña Florinda con voz quebrada, pero Kiko no la escuchaba. En su cabeza solo veía el cuerpo del chavo destrozado bajo las ruedas, la sangre salpicando, y luego a Patty lanzándose sobre él como si la vida sin el otro no valiera nada. Ese abrazo final, ese último gesto de amor puro en medio del horror, le quemaba por dentro más que cualquier culpa. Había querido a Patty para él solo, y ahora ella había elegido morir con el otro. El celos enfermizo se había convertido en un pozo negro que lo tragaba vivo. La Chilindrina, en su cuarto, estaba peor. Se había arrancado mechones de cabello sin darse cuenta, y sus uñas estaban rotas de tanto clavárselas en los brazos. Miraba la muñeca vieja que siempre había compartido con el chavo y sentía que algo dentro de ella se había roto para siempre. Ella había querido al chavo con un amor retorcido, posesivo, que no admitía rivales. Ahora él ya no existía, y el vacío era tan grande que le dolía respirar. Esa noche, cuando la vecindad se quedó en silencio roto solo por el ladrido lejano de perros callejeros, Kiko y la Chilindrina se encontraron en el patio oscuro, bajo la luz mortecina de un foco amarillento. Ninguno había planeado verse, pero sus pies los llevaron allí, como si una fuerza invisible los uniera en la misma culpa. Todo salió mal. Susurró la Chilindrina con la voz ronca de tanto llorar. El chavo. Patty, murieron juntos. Se eligieron hasta el final. Nosotros no pudimos separarlos. Kiko la miró con ojos hundidos, llenos de un terror que ya no podía esconder. Fue mi culpa. Yo lo empujé. Quería que muriera para que Patty fuera mía. Pero ella se lanzó. Se lanzó sobre él como si yo no existiera. Como si nunca hubiera existido. La Chilindrina se acercó temblando y lo abrazó, no con cariño, sino con desesperación. Yo también lo planeé todo. Las mentiras, las notas. Todo para que él fuera mío. Y ahora no tengo nada. Solo este hueco aquí. Se tocó el pecho, que duele más que cualquier golpe. Se quedaron abrazados un rato largo, dos niños que habían jugado a ser dioses con el amor de otros y habían terminado destruyéndolo todo. El viento frío de la noche movía la ropa tendida, haciendo que las sombras bailaran como fantasmas en las paredes agrietadas. Al amanecer, Kiko tomó una decisión. Entró al cuarto de su madre mientras ella dormía exhausta después de horas de llanto. Tomó el frasco de pastillas para dormir que doña Florinda guardaba en el cajón. Contó más de 20 y las tragó todas de golpe, sin agua, sintiendo cómo se le atoraban en la garganta. Luego se acostó en su cama, con los ojos abiertos mirando el techo. Patty, si no eres mía, entonces nadie te tendrá. Murmuró antes de que el sueño químico lo empezara a arrastrar. Perdóname. O no me perdones. Ya no importa.
Doña Florinda lo encontró horas después, frío y con espuma blanca en la boca. El profesor Girafales, que había pasado la noche allí, solo pudo abrazarla mientras ella gritaba un dolor que nunca se curaría. La Chilindrina, al enterarse, no lloró más. Se quedó mirando el barril vacío del Chavo durante largo rato. Luego entró a su casa, tomó la vieja navaja de su padre que usaba para afilar lápices y se encerró en el baño. Se sentó en el piso frío, con la espalda contra la puerta. Con manos temblorosas se cortó las muñecas en líneas profundas y paralelas. La sangre brotó caliente y abundante, salpicando las baldosas rotas. Cortó más profundo, sintiendo el dolor agudo como un alivio extraño. La sangre corría por sus brazos delgados, formando charcos rojos que se extendían bajo ella. Chavo. Te voy a seguir. Susurró mientras la vista se le nublaba. Al menos allá nadie nos va a separar. Don Ramón la encontró cuando ya era tarde. El charco de sangre había llegado hasta la puerta. Se dejó caer de rodillas y soltó un grito ronco que se oyó en toda la vecindad, un lamento de padre que había perdido a su única hija por una oscuridad que nunca entendió. La vecindad quedó en silencio absoluto. Doña Clotilde dejó de barrer. El señor Barriga nunca volvió a cobrar. El profesor Girafales se fue para siempre, dejando a doña Florinda sola con su duelo. Nadie volvió a reír como antes. El patio, que siempre había estado lleno de gritos y juegos, ahora solo guardaba ecos de lo que se había perdido. Al final, 4 vidas jóvenes se habían extinguido por un amor que nunca fue sano. Kiko y la Chilindrina, consumidos por unos celos enfermizos que los llevaron a destruir lo que no podían tener. El Chavo y Patty, 2 almas puras que, a pesar de las mentiras y el dolor, eligieron morir juntos antes que vivir separados. La gente que quedaba murmuraba en voz baja que el amor, cuando se tuerce, puede volverse más peligroso que el odio. Que a veces los niños no entienden el peso de sus acciones hasta que es demasiado tarde. Y que en esa vecindad humilde, donde todo parecía sencillo, se había desatado una tragedia que nadie olvidaría jamás. El barril del Chavo quedó vacío para siempre, y en las noches de viento se podía oír, o tal vez solo imaginar, el eco lejano de 2 risas inocentes que ya nunca volverían. La oscuridad había ganado. Y la tristeza se quedó allí, pesada como una losa, recordándole a todos que algunos errores no tienen regreso, y que el amor, cuando es verdadero, puede sobrevivir incluso a la muerte. Pero el que nace torcido solo deja ruinas. ¡Toma! No te doy otra más porque presta para que te salga.